ʻA ia ko e tau sio eni ki he founga lau Tohi Tapu ko ē ʻa e kau Fālesi. Kau Fālesi mo e kau sikalaipe, kau Fālesi ko e kau faifekau ia kuonga ʻo Sīsū, kau sikalaipe ko e kau tangata ia ʻo e tohi. ʻA ia ko e kau tangata ʻa ia ko hono fakalea, ko e sikalaipe foki ko e foʻi fakatonga pē ʻa Molitoni ki he scribes, ē? Ka ko hono fakatonga totonu ko ē he Tohi Tapu motuʻa pea ʻoku mau tauhi mai ia he tau liliu foʻou ko e tangata ʻo e tohi. Ko e tangata ʻo e tohi, ko e kau mataotao ia ko ē ʻo e Tohi Tapu ʻo e ʻaho ko ē, tau pehē ko e kau siʻa toutai ia ʻo e ʻaho ko ē, ē? Ko nautolu eni ʻa nautolu, ʻa e mahino kia nautolu e ʻuhinga e Tohi Tapu, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻiate kinautolu, te nau, he meʻa he Tohi Tapu te nau taʻeʻilo ki ai. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e kau tangata ko eni, kau tangata ko eni, ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai, ē? Sai, ko e founga lau Tohi Tapu ʻa e kau Fālesi. Mahino ʻaupito ʻaupito ko e kau Fālesi ko e kakai naʻa nau maheni mo e Tohi Tapu. ʻE ou lau ki ai ʻa Mātiu vahe 23 veesi 2 ki he 3. ʻOku nofo ʻa e kau tangata tohi, ʻa e kau sikalaipe ia, mo e kau Fālesi, ʻi he nofoʻa ʻo Mōsese. Ko ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau fekau, ʻoku nau fekau ke mou tokanga ki ai. Mou tokanga ki ai ʻo fai. Kae ʻoua naʻa mou faʻifaʻitaki ki heʻenau ngāue, he ʻoku nau enginaki, kae ʻikai fai. ʻA ia ko e faʻahinga moʻui, tau sio ʻe tokolahi taha kau faifekau he ʻaho ni. Lea ki he Tohi Tapu ʻe tuku ia ki hē kae ʻalu ʻo fai meʻa kehe, ē? Ko e kakai naʻa nau lea ki he Tohi Tapu, naʻa nau maʻuloto e Tohi Tapu. Hangē ko e kiʻi konga ko eni meia Mātiu vahe 19 veesi 7. Naʻa nau pehē, ko ʻenau lea eni kia Sīsū heʻenau ʻeke ko ē kia Sīsū pe ʻoku ngofua e vete mali. ʻEnau ʻeke kia Sīsū pe ʻoku ngofua e vete mali, ē? Pea nau ʻosi pea talaange ko ē ʻe Sīsū ko ē pe naʻe ʻikai ke nau manatuʻi e ngaohi ʻe he ʻOtua e kamataʻanga e tangata mo e fefine. Pea nau tali Sīsū, mahino pē ʻoku nau ʻilo pē nautolu e potu folofola ko eni mei Teutalōnome vahe 25. Ka kuo pehē, ko e hā naʻe fekau ai ʻe Mōsese ke ʻoatu e tohi fakamāvae, pea ke tukuange, pe ko e tohi vete, ē? Paaki motuʻa ʻoku tau ngāueʻaki. Ka ʻoku tala ʻe Sīsū ko e kakai ko eni ko e kau takimuʻa kui. Ko e Mātiu vahe 23 veesi 24. Ko e kau takimuʻa kui, ʻoku nau heuʻi ʻa e lango, kae folo ʻa e kāmeli. ʻA ia ʻoku nau heuʻi nautolu e kiʻi meʻa siʻisiʻi. ʻO lau nautolu ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai. Ka nau folo fua ʻe nautolu e kāmeli. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻoku nau liʻaki ʻe nautolu e kiʻi meʻa ko ē ka nau folo ʻe nautolu e fuʻu meʻa ko ē ʻoku lahi, ē? ʻE toutou ʻeke ʻe Sīsū kiate kinautolu mahalo ʻoku meimei tuʻo ono he Tohi Tapu, pe ne ʻikai koā te mou lau ʻi he Tohi Tapu. Mahalo ʻoku mou ʻiloʻi pē ko e pē ngaahi folofola ʻoku tau fou mai ʻo sio ai meʻa ko ē, ē? ʻA ia ʻoku mahino ai naʻa mo e kau lau Tohi Tapu, hangē ko e kau Fālesi mo e kau sikalaipe, ʻikai pē ke mahino kiate kinautolu e Tohi Tapu. Pea ʻikai pē te nau ʻilo ʻe nautolu e Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku lava ke pehē he ʻaho ni, kau toketā Tohi Tapu ko ē naʻa nau nofo he Metotisi, ē? Kau toketā Tohi Tapu tokolahi. Nau nofo holo ai. Ko e teu nau ʻilo e Tohi Tapu, nau fakaʻikaiʻi nautolu e Tohi Tapu. Nau tala ʻe nautolu ko e Tohi Tapu, ko e toko ko e tohi pē ʻa e tangata, ʻoku ʻikai ke fakamānavaʻi ʻe he ʻOtua. ʻOku hala e Tohi Tapu ia, ko e meʻa pē naʻe fekau kia Mōsese. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe e kau toketā Tohi Tapu ko eni mo e kau Fālesi, mo e kau tangata toʻo e tohi ko ē he kuonga ʻo Sīsū. ʻIkai ke nau ʻilo ʻe nautolu e Tohi Tapu. ʻA ia ko e toketā ia he taʻe Tohi Tapu. ʻA ia, ko e hā leva e meʻa naʻe fehālaaki ʻi heʻenau lau? Ko e hā hono mahuʻinga ke mahino kiate kitautolu ʻa e pau ke fakalaumālie ʻetau fakaʻuhingaʻi e Tohi Tapu? Naʻa tau lau foki he uike kuo ʻosi, naʻa ku fakamatala atu e ongo fili lalahi ʻe ua ʻo e fakaʻuhinga e Tohi Tapu. Ko e fili mei loto, ko e angahala ʻoku nofo ʻi hotau loto, kuihi kitautolu. Fili mei tuʻa, ko e ʻotua e maama ko eni ko Sētane, ʻoku ne taʻofi tuʻu ʻe ia, ʻoku ne haʻu ia ʻo ʻave e folofola. Ko hono ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai ke mahino kiate kitautolu e Tohi Tapu. Pea tatau pē mo e kakai ko eni kau mataotao Tohi Tapu ko eni he ʻaho ni, ngaahi siasi Metotisi mo Uēsiliana, mo kinautolu ko eni ʻa e kau Fālesi mo e kau tangata e tohi. ʻE pehē ʻe Sīsū kapau naʻa nau lau e Tohi Tapu, ʻe ʻikai te nau tukuakiʻi kovi e taʻehala. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻoku ne pehē, naʻe ʻikai ke mou lau ia meʻa, naʻe ʻikai ke mou lau, ko ʻene ʻuhinga hangē naʻe ʻikai ke nau lau. Ka ʻoku ne ʻilo naʻa nau lau. Ka ʻoku nau lau pē kae ʻikai te nau mahinoʻi ʻa e meʻa naʻa nau lau. ʻA ia ko e kiʻi fononga ko ena ʻa Sīsū ʻi he talanoa ni kuo ʻomai fakatātā. Ko e fononga ko ē ʻa Sīsū mo ʻene kau ako he Sāpate, he taha e ngaahi loto ngoue uite. Pea ʻoku tuʻutuʻuni pē ia ʻi Teutalōnome vahe 24, kapau te ke fou ha loto ngoue ʻa ha taha, ʻoku ʻatā ke ke paki ha ngaahi foʻi uite ʻo kai, ka ʻikai te ke hanga ʻo tuʻusi ʻa e fuʻu uite, ʻikai te ke hanga ʻo utu e uite ʻa e tokotaha ko ia, ʻa ia ʻoku ngofua ke kai. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe he kau ako ʻa Sīsū. Naʻa nau fou ka ko e ʻaho Sāpate. Pea nau hanga nautolu ʻo toʻo e ngaahi foʻi uite ʻo kai, pea ʻeke ʻe he kau Fālesi kia Sīsū, sio ko e kau ako pe ko e hā ʻoku nau fai ai ʻa e meʻa ʻoku tapu ʻi he Sāpate. Tali leva ʻe Sīsū ʻia Mātiu vahe 12, pea ko e kiʻi konga eni veesi 3 ki he 8. Ka naʻa ne pehē ʻe ia kiate kinautolu, naʻe ʻikai te mou lau e meʻa naʻe fai ʻe Tēvita ʻi heʻene fiekaia, mo kinautolu naʻe ʻiate ia, ʻa ʻene hū ki he fale ʻo e ʻOtua ʻo ne kai ʻa e mā ʻo e ʻafioʻanga, ʻa ia naʻe ʻikai ngofua ke ne kai, pe ko kinautolu naʻe ʻiate ia, ka ko e kau taulaʻeiki pē. Naʻe ʻikai te mou lau ʻi he lao, ʻoku fai taʻehalaia ʻe he kau taulaʻeiki ʻi he temipale, ʻa ia ʻoku kovi ke fai ʻi he ngaahi ʻaho Sāpate. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻi he potu ni ha taha ʻoku lahi ʻi he temipale. Pea ka ne mou ʻilo hono ʻuhinga ʻo e lea ni, ʻe ʻikai te u lelei lahi ʻi he feilaulau ka ʻi he loto ʻofa, pehē, naʻe ʻikai te mou tukuakiʻi ʻa e taʻehalaia, he ko e Foha ʻo e Tangata, ko e ʻEiki ia ʻo e Sāpate foki. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito e ngaahi meʻa ko eni mei he talanoa ʻa Sīsū ki he kau Fālesi mo e kau sikalaipe. Kapau naʻa nau lau e Tohi Tapu, naʻe ʻikai te nau tukuakiʻi koviʻi ʻene kau ʻaposetolo, ʻene kau ako, he ʻoku nau taʻehalaia pē kinautolu he meʻa naʻa nau fai he Sāpate, ʻenau paki e ngaahi foʻi uite ʻo kai. Pea kapau naʻa nau lau e Tohi Tapu, naʻa nau ʻilo ʻoku lahi hake ʻa Sīsū ʻi he temipale. ʻA ia ko e lau ko ē ʻa Sīsū, ʻoku ʻi heni ha meʻa ʻoku lahi ʻi he temipale. Veesi 6. Pea kapau naʻa nau lau e Tohi Tapu, naʻa nau ʻilo ʻoku lelei lahi hake ki he ʻOtua ʻa e loto ʻofa ʻi he fai feilaulau. ʻA ia, ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Tēvita mo ʻene kau tangata, talanoa ki ai ʻUluaki Samiuela vahe 21, veesi 1 ki he 6, pea ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 12, veesi 3 mo e 4. ʻOku mahino ʻoku ʻi ai e ngaahi tūkunga moʻui, ʻa ia ko kinautolu ʻoku fai e ngāue ʻa e ʻOtua, te nau tauhi ʻenau moʻui ʻaki hono maumauʻi ʻo e lao fakaouau lotu. Sai, ko e lao fakaouau lotu eni ʻoku ʻuhinga ia ko e lea fakapālangi ko e ceremonial law. Ceremonial law ko e ngaahi tuʻutuʻuni e feilaulau, ko e hangē ko e meʻa ke tapu, meʻa ke kai, tapu e Sāpate mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ko e ngaahi lao fakaouau lotu. Naʻe ʻikai ke lave ʻa Sīsū ʻoku fakalao e meʻa naʻe fai ʻe Tēvita. ʻA ia naʻe ʻikai ke ne pehē ʻe ia ia ʻoku fakalao. Pe ʻoku fakalao e meʻa ʻoku fai ʻe heʻene kau ako. Ka naʻe ʻikai ke ne hanga ia ʻo ne pehē, ʻikai, ʻoku fakalao pē ʻenau meʻa naʻe fai. Mahino ʻaupito pē naʻa nau maumauʻi e konga ʻo e lao ko eni fakaouau. Ka hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino, naʻe ngofua kia Tēvita mo ʻene kau tangata heʻenau fiekaia ke nau kai ʻa e mā ʻo e ʻafioʻanga. ʻA ia ko e bread of the presence, ē? Ko e mā ʻo e ʻafioʻanga, ko e mā foki naʻe taʻo e Sāpate kotoa pē ʻo tuku he tēpile ko ē he tāpanekale, pea aʻu pē ki he temipale, ko e foʻi mā ʻe 12, ē? Tōseni mā ʻe taha, ko e mā ʻo e ʻafioʻanga, ko e mā naʻe kai ʻe he kau taulaʻeiki. Taulaʻeiki pē ngofua ke kai. ʻA ia naʻe ngofua kia Tēvita. Neongo naʻe ʻikai ke, naʻe tapu ʻi he lao, ka naʻe ngofua ko ʻenau fiekaia. ʻA ia, ko ʻenau fiekaia, naʻe hoko ʻo fakalao ai ʻa e foʻi maumau lao naʻe fai. Ē? ʻOku taʻehalaia mo e kau ako ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ʻuhinga eni ʻikai te nau maumauʻi e lao ʻo e Sāpate. Ka ʻoku ʻi ai ha tūkunga ʻe lava ke tukuange ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni fakaouau lotu. Ē? ʻA ia ko e meʻa eni ko e fakakaukau eni ko e Sāpate, hangē pē ko e tuʻutuʻuni ko ē ke ʻoua ʻe kai ha taha e mā ko ē, e mā ko ē naʻe kai ʻe he kau taulaʻeiki, ē? Naʻe ʻosi lau pē ʻe he kau Fālesi e talanoa. E talanoa ko eni meʻa naʻe fai ʻe Tēvita mo ʻene kau tangata. Ka naʻe ʻikai te nau lava ʻo sio ki he ʻuhinga e potu tohi. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe he taulaʻeiki, naʻe mahino ko ē naʻe fakamatala ʻe Sīsū heʻene meʻa, ko e Sāpate, ʻoku fai taʻehalaia ʻe he temipale ʻa e kovi, ngaahi ʻaho Sāpate. ʻOku maumauʻi ʻe he kau taulaʻeiki e Sāpate ʻi he temipale, he meʻa ko ē, ʻoku lau ki ai ʻa Nōmipa vahe 28, veesi 9 ki he 10. Pea ʻi he ʻaho Sāpate, ko e lami ʻe ua taʻe haʻana mele ʻi hona ʻuluaki taʻu, pea mo e oma ʻe ua ʻo e mahoaʻa kuo fefiofi mo e lolo, ko e feilaulau meʻakai ia pea mo hono feilaulau inu. ʻIo, ko e feilaulau tutu eni ʻi he ʻaho Sāpate kotoa pē, pea mo e feilaulau tutu maʻu ai pē mo hono feilaulau inu. ʻA ia ko e Sāpate naʻe kei fai pē feilaulau, ʻa e ongo feilaulau ko ē naʻe pau ke ʻatu he ʻaho kotoa pē. ʻA e lami pongipongi mo e mahoaʻa kuo Natuʻake lolo, pea mo hono feilaulau inu. Mo e lami efiafi, meʻa tatau pē mo hono feilaulau inu. ʻUluaki Kolonikali vahe 9, veesi 32. Pea ko honau kāinga niʻihi ʻi he ngaahi foha ʻo e kakai Kohate, naʻa nautolu ʻa e tokanga ki he mā ʻo e ʻao ke teuteu ia ʻi he ʻaho tapu kotoa pē. ʻA ia, naʻa mo e mā ko ē ʻo e ʻafioʻanga, mā ʻo e ʻao, naʻe teuteu pē, naʻe taʻo pē mo ia he ʻaho Sāpate. Sio, ʻa ia naʻe maumauʻi ʻa e meʻa ko ē, koeʻuhi ke fakakakato e feilaulau, fakakakato mo hono tuʻutuʻuni ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻo e temipale. Naʻe tukuakiʻi ʻe he kau Fālesi ni kau ako ke nau kai he Sāpate, ka naʻe tonu ke nau sio ʻo ʻilo mei he maumau lao ko ē ʻa e taulaʻeiki he Sāpate ʻoku ʻi ai e taimi. Hangē ko ia, ʻaho Sāpate, pongipongi Sāpate, mo e efiafi Sāpate, ʻo fakangofua ai e tapu, kae ʻikai lava ke fai ʻa e feilaulau. Ko e lau ko ē ʻa Sīsū ko ē ki he kapau te mou ʻilo e meʻa ni ʻoku finangalo ange ʻOtua ke fai ʻofa he feilaulau. Lau ki ai ʻa Hōsea vahe 6 veesi 4. ʻIfalemi, ko e hā te u fai kiate koe Siuta? Ko e hā te u fai kiate koe? Ko hoʻo lelei ʻoku hangē ko e ʻao ʻo e pongipongi, pea hangē ko e hahau ʻo e hengihengi ʻoku mole atu. Ko ia kuo u taaʻi ʻa kinautolu ʻe he kau palōfita, kuo u tāmateʻi ʻa kinautolu ʻe he ngaahi lea ʻa hoku ngutu. Pea ko hoʻo ngaahi fakamaau hangē ko e maama ʻoku ulo atu. He kuo u holi ki he ʻaloʻofa, kae ʻikai ki he feilaulau. Pea ko e ʻilo ki he ʻOtua ʻo lahi hake ʻi he feilaulau. ʻA ia, ko e fuʻu feilaulau ko ē mā ko ē ʻo e ʻafioʻanga, naʻa nau ʻaloʻofa ʻaki ia ʻe he taulaʻeiki kia Tēvita mo ʻene kau tangata. Ko e ngaahi foʻi uite ko eni ʻi loto ngoue ʻaho Sāpate, finangalo e ʻOtua ke ʻaloʻofa ʻaki ia ki he kau ako ʻa Sīsū, koeʻuhi naʻa nau fie kai e lōua pē ʻa e kau tangata ʻa Tēvita mo Tēvita, mo e kau tangata naʻe muimui ʻia Sīsū. Tatau pē mo e lau ko ē ʻa Samiuela vahe 15 veesi 22. ʻE Samiuela, ʻoka ka fiemālie tatau pē ʻa Sihova ʻi he ngaahi feilaulau tutu mo e ngaahi feilaulau ʻi he fai talangofua ki he leʻo ʻo Sihova. Vakai, ʻoku lelei lahi ʻa e talangofua ʻi he feilaulau, pea ko e fakafanongo ʻi he ngako ʻo e fanga sipi. ʻOku ou tui ko e foʻi lea ko ē ko e ʻoku, ē? Ke fai ʻeku ngāue ke ʻetitaʻi mo e paaki motuʻa ko ē, ē? He ʻoku fiemālie tatau pē ʻa Sihova ʻi he ngaahi feilaulau tutu mo e ngaahi feilaulau ʻi he fai talangofua ki he leʻo ʻo Sihova, ko e foʻi fehuʻi. Vakai, ʻoku lelei lahi ʻa e talangofua ʻi he feilaulau. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga ange he feilaulau ko eni ʻo e mā ʻo e fono mo e tauhi ʻo e Sāpate, ē? Palōvepi vahe 21 veesi 3, ko e faitotonu mo e fakamaau ʻoku lelei lahi hake kia Sihova ʻi he feilaulau. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga pē ngaahi meʻa ko eni mou sio ki ai, ē? Ngaahi fuʻu feilaulau ko eni ʻoku ʻoatu e ngaahi paʻanga ki he siasi mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Mahuʻinga kia Sihova ke talangofua hono siasi ki heʻene folofola. ʻI he ngaahi fuʻu misinale lau miliona ko eni Metotisi, ngaahi siasi ko eni, kuo nau afe kinautolu ʻo liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, malanga e kakai fefine, pea faifekau e kakai fefine. ʻA ia, ko e ngaahi lea ko eni ʻoku totonu ke ʻomai pē tautolu fakahoko ki he anga ʻo ʻetau moʻui ʻi he siasi mo ʻetau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Saame 40 veesi 6 ki he 8. Ko e feilaulau mo e meʻafoaki naʻe ʻikai te ke finangalo ki ai, ka ko hoku telinga kuo ke fakaava. Ko e feilaulau tutu mo e feilaulau koeʻuhi ko e angahala naʻe ʻikai te ke fekau, pea naʻa ku toki pehē, Vakai, ʻoku ou haʻu. Kuo tohi ʻi he tohi takai kiate au, ʻE hoku ʻOtua, ʻoku ou fiefia ke fai ho finangalo, ʻio, ʻoku ʻi hoku loto hoʻo fono. ʻA ia ko e ngāueʻaki e tohi Hepelū, ke haʻu ko ē ʻa Sīsū, naʻe ʻikai ko ʻene haʻu ʻana ke fai ha feilaulau ʻe ia. Hangē ko e feilaulau ko ē naʻe fai ko ē he tāpanekale mo e temipale. Ko ʻene haʻu ʻana ia ke talangofua ki he ʻOtua. Hoku ʻOtua, ʻoku ou fiefia ke fai ho finangalo. Sio ki he mahuʻinga e meʻa ko ē. ʻA e fai e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻoku laka ange ia he fai ngaahi fuʻu feilaulau ko eni ʻi he ʻaho ni, ngaahi siasi ko eni ʻoku tau lau ki ai kuo nau liʻaki ʻenautolu e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ē? Saame 50, ko e ngaahi veesi ko eni. ʻIkai te u valokiʻi koe koeʻuhi ko hoʻo ngaahi feilaulau, pe ko hoʻo ngaahi feilaulau tutu ke fai maʻu pē ʻi hoku ʻao. ʻIkai te u toʻo ha pulu mei ho fale, pe ha kosi tangata mei ho lotoʻā. ʻAtu e fakafetaʻi ki he ʻOtua, mo ke fai hoʻo ngaahi fuakava ki he Fungani Māʻolunga. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ange ki he ʻOtua ia e fai fakafetaʻi, ʻi he ʻatu e pulu mo e kosi, mo e kosi tangata. Mahuʻinga ange kiate ia ia ke tau tukupā ʻi hono ʻao ke tauhi ʻene folofola, ʻi heʻetau ʻatu e ngaahi fuʻu meʻa ko ē. Maika vahe 6 veesi 6 ki he 8, te u ʻunuʻunu atu mo e hā kia Sihova, mo fakatōmapeʻe au ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māʻolunga. Te u ʻalu ki hono ʻao mo e ngaahi feilaulau tutu, mo e fanga ʻuhiki pulu ʻoku taha taʻu. He fiemālie ʻa Sihova ʻi he ngaahi toko afe ʻo e sipi tangata, pea ʻi he ngaahi vaitafe lolo ʻe 10,000. ʻE ʻatu hoku ʻuluaki koeʻuhi ko ʻeku ngaahi hia, ʻa e fua hoku sino koeʻuhi ko e angahala hoku laumālie. Kuo ne fakahā kiate koe ʻe tangata ʻa e meʻa ʻoku lelei. Ka ko e hā ʻoku ʻamanaki ʻe Sihova meiate koe, ka koeʻuhi ke ke faitotonu, mo ke loto ki he ʻofa, mo ke ʻaʻeva mo ho ʻOtua ʻi he angavaivai. Ko e meʻa, ē? Mahuʻinga ki ai, ʻoku mahuʻinga ki ai ngaahi fuʻu feilaulau, ʻo tau afeʻi sipi tangata, fuʻu vaitafe lolo ʻe taha mano. Ko ʻene fiemaʻu ē, meʻa ʻoku ne fiemaʻu, ke tau faitotonu, loto ʻofa pea taka angavaivai ki hotau ʻOtua, fakaongo ki heʻene folofola. Ko e fakaʻamu pē ke uki kitautolu, ʻoku ou ongoʻi pē kuo afe pē ʻa e siasi ʻaho ni ke liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e pē mo e ʻohake mo e ngaahi fakatonuhia kehekehe, ki he talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoua naʻa kau ai ʻa e kau ako ʻo e ʻapiako ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke uki kimoutolu, ē? Ka e meʻa tonu ke ʻilo ai kitautolu ko e kakai ʻoku angavaivai ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko ia, naʻe tala ʻe Sīsū ki he kau Fālesi, ʻoku nau kuku ʻenautolu ki he tefitoʻi akonaki ko eni ʻa e Tohi Tapu, ʻa e mahuʻinga ange ki he ʻOtua ʻa e ʻaloʻofa ʻi he fai māʻoniʻoni ngaahi ouau. ʻOku nau, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻoku nau liʻaki ʻenautolu, nau liʻaki e tefitoʻi akonaki ko eni, ē? Kapau te mou tui kia Mōsese, ko e lau eni ʻa Sīsū. ʻA ia ko e pehē ko e fakaʻosi ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga meʻa ʻoku ʻikai ke mahino ai kiate kinautolu e folofola, ʻoku nau lau ʻoku ʻikai mahino. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu kia Sīsū. ʻA ia, kapau naʻa mou tui kia Mōsese, te mou tui kiate au. ʻA ia ko e taʻetui ko ē kia Mōsese, ʻoku tupu ai ʻenau taʻetui kia Sīsū. Ko hono ʻuhinga e taʻemahino e Tohi Tapu. Kapau ʻoku ʻikai ke te tui kita ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai pē mahino e Tohi Tapu, neongo ʻete toketā, palōfesa e Tohi Tapu ʻo aʻu ki fē. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ko ē ke te maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, ʻikai pē maʻu. He kapau naʻa nau tui, he kapau naʻa nau tui ki ai, ko e lau ē ko ʻene mou tui ʻe moutolu kia Mōsese pea mou tui kiate au, he naʻe tohi ʻe ia kiate au. Kapau ʻe ʻikai te nau tui ki he Tohi Tapu, ʻikai te nau tui kia Sīsū. Ko Luke vahe 16 veesi 31, meʻa tatau pē. ʻA ia ko e lea eni ko ē ʻa ʻĒpalahame ko ē kia Lāsalosi. Pea pehē mai ʻe ia, ʻe ʻĒpalahame kia Lāsalosi. Fakamolemole, ko ʻĒpalahame kia Taivasi. Manatuʻi ko Taivasi naʻe kole atu mei heli. Kapau ʻe ʻikai te nau fanongo kia Mōsese mo e kau palōfita, ʻe ʻikai te nau tui ʻo kapau ʻe toe tuʻu ha taha mei he mate. ʻA ia ko e moʻoni ia. ʻOsi toe tuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. ʻOku ʻikai ke ha taha ia ʻe tui ki ai ʻoku moʻoni ʻa heli. Ko e meʻa foki naʻe fakaʻamu ko ē ʻa Taivasi ke ʻalu ʻo tala ki hono ngaahi tokoua ʻe toko nima, ʻoku moʻoni ʻa heli ke ʻoua te nau toe fou mai ai. Ka ko eni, ko e toe tuʻu e ʻEiki ia, ʻikai pē tui ha taha, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau tui ki he Tohi Tapu. Ē? Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ʻi heni foki e meʻa ʻoku lahi hake he temipale. ʻA ia naʻe lea ai ko ē ʻa Sīsū, ʻi he veesi 6. ʻOku ou tala atu, ʻoku ʻi heni ha meʻa ʻoku lahi ʻi he temipale. Kapau ʻoku lava ke maumauʻi ʻa e Sāpate koeʻuhi ko e temipale, huanoa ʻa e taha ko eni ʻoku lahi hake ʻi he temipale. ʻA ia ko e fakakaukau, ē? Kapau ʻoku nau maumauʻi e Sāpate koeʻuhi ka lava ke fai e feilaulau he temipale, huanoa Sīsū ʻoku lahi hake he temipale. Ko Sīsū e ʻEiki e Sāpate. ʻA eni ko ʻene folofola ko ē veesi 8. Ko e Foha ʻo e tangata, ko e ʻEiki ʻo e Sāpate. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ko Sīsū naʻa ne fakatupu e Sāpate. Ko ia ʻoku ʻaʻana e tuʻutuʻuni ʻa e ʻuhinga e Sāpate. ʻIkai ke ʻilo e kau Fālesi, koeʻuhi ʻoku teʻeki ke nau ʻiloʻi ʻenautolu e Fakamoʻui. Ko ia, ʻoku fiemaʻu ke tomuʻa ʻilo ʻa Sīsū ko e Fakamoʻui ia, kae lava ke mahino. Ko e ʻuhinga ke ʻilo pē ho ʻatamai. Ko e lau ko e tokolahi ʻoku ʻilo pē. ʻOku ʻuhinga ia ke tau maʻu ia ʻi hotau loto. Ko e hanga ʻe Sīsū, ko e sio pē ko e ʻuhinga pē ʻoku taʻemahino e Tohi Tapu kiate kitautolu. Koeʻuhi ʻoku teʻeki ke tau tukuange ʻa Sīsū ke ne pule fakaleveleva ʻetau, tau kei falala pē ke tau kiʻi poto. Mo e ngaahi meʻa kuo tau fanongo ai ʻo kau ki he Tohi Tapu. Teʻeki ke tau haʻu ʻo lau e Tohi Tapu, tau pehē, ʻEiki, tokoni mai. ʻAi ke mahino kiate au hoʻo folofola, kapau ʻe ʻikai te ke tokoni mai, ʻikai pē mahino kiate au ʻa e folofola ʻe ko eni. ʻA ia, ko e hā naʻe ʻikai mahino ai ʻa e meʻa ne nau lau? Ko e hā naʻe ʻikai ke lava ai ke nau lau e Tohi Tapu pea nau ʻilo? Mahino pē ko e kau palopalema fakaʻatamai pe fakalea. Ke pehē, faingataʻa e lea naʻa nau, ko e lea pē ʻanautolu naʻe hiki tohi e tohi. Pe ko e pehē ʻoku taʻemahino e kalama e tohi. Pe ko e taʻeʻilo ki he hisitōlia ʻo ʻIsileli ke nau taʻelava ai ke fakaʻuhinga lelei ʻa e Tohi Tapu. Ka ko e palopalema fakalaumālie mo fakaʻulungaanga ia ʻoku tau fekuki mo ia, ʻuhinga ai ʻa e taʻemahino ʻa e Tohi Tapu kiate kitautolu, pea toe taʻemahino mo ʻetau fakamatala e Tohi Tapu. Sio? Ko e palopalema fakalaumālie. ʻOku ʻikai ko e pehē ia naʻe ʻikai ke nau lau e Tohi Tapu. Ko e palopalema, Ko ʻetau ʻofa he angahala. Naʻe pehē pē mei he kau Fālesi mo ko ʻenau ʻofa he angahala. Naʻe meʻa naʻa nau ʻofa ai ʻo lahi ange ia heʻenau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mahalo pē ʻoku te ʻofa kita ki hoto poto, ʻoku te ʻofa, ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa kehe ia. ʻOku mahino ʻoku te ʻofa ki ai ʻo laka ange ʻete ʻofa kia Sīsū, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai mahino e Tohi Tapu kiate kita, pea ʻikai mahino ʻete fakamatala e Tohi Tapu ki he kakai, ē? ʻA ia ko Mātiu vahe 16 veesi 3, ʻoku lea ʻaki ʻe Sīsū e meʻa ko eni, ʻa ia ʻoku mahino ko e foʻi palopalema ko e feʻauaki fakalaumālie. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko Sīsū foki naʻe totonu ke tau pehē, ko Sīsū ko honau husepāniti ia, ka ʻoku ʻikai ke nau fiemaʻu ʻe nautolu honau husepāniti ʻi he kovinānite ʻa Sīsū. Nau ʻofa nautolu ki he meʻa kehe ʻo laka ange ai. Talaange ʻe Sīsū kia nautolu, ko pongipongi ʻe ʻalotāmaki e ʻaho ni ʻi he kulokula pea fetautauʻi ʻa langi. ʻA e kau mālualoi, ʻoku mou faʻa ʻilo ki he mata ʻo e langi, kae ʻikai te mou faʻa ʻilo e ngaahi fakaʻilonga ʻo e kuonga. ʻE, ʻoku nau lava nautolu ʻo pehē ʻo kapau ʻe efiafi kulokula mai tau pehē ʻe laʻalaʻā pongipongi. ʻOku nau lava nautolu ʻo ʻilo e ngaahi fakaʻilonga ko ē ʻo natula. Ka ʻikai ke nau lava nautolu ʻo ʻilo e fakaʻilonga ʻo e kuonga ko Sīsū mo ʻene ngāue ko ē ʻoku fai honau lotolotonga ko e fakaʻilonga ia, ko e kuonga eni ko ē kuo haʻu, ko e kuonga fakamui eni kuo hoko mai e ʻEiki ki hono kakai. Ko e ʻikai ko ē te nau lava ʻilo ʻa Sīsū, naʻe ʻikai te nau lava ai ke ʻilo e Tohi Tapu, pe ke lau e Tohi Tapu ʻo mahino kiate kinautolu. He kuo hoko mai honau Mīsaia, ka ʻoku ʻikai ke nau fiemaʻu ʻe nautolu. Sio, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga ia kiate kitautolu ke siviʻi hoʻo moʻui, pe ʻoku pehē hoʻo fakakaukau ki he Tohi Tapu, pe ʻoku pehē ʻoku te lava pē ʻo lau e Tohi Tapu ʻo mahino kiate au ka ʻoku poto pē ʻoku mo ʻoku ako. ʻOua. ʻOku totonu ke tau kole ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne haʻu muʻa ʻo toʻo ʻetau moʻui, puleʻi ʻetau moʻui. Kae lava ke mahino. Sio ko e talaange leva ʻe Sīsū Mātiu vahe 16 veesi 3, tangata angakovi mo feʻauaki ʻoku kumi ʻa e fakaʻilonga. ʻE ʻikai ke ʻi ai ha fakaʻilonga ʻe ʻoatu ki ai ka ko e fakaʻilonga pē ʻa e palōfita ko Siona, pea tukuange ia kinautolu ki ai. Ko e fakaʻilonga ʻa Siona, ko e ʻaho ʻe tolu mo e pō ʻe tolu ko ē ʻene nofo he kete ʻo e ika, pehē pē mo e ʻaho ʻe tolu pō ʻe tolu ko ē, ʻa ia ʻi he faʻitoka ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakaʻilonga ia. Fakaʻilonga ia ko ia, ko e Mīsaia eni, ko e ʻEiki eni kuo hāʻele mai naʻa nau nofo ʻamanaki ʻe haʻu e ʻEiki, ko honau ʻEiki, mei he Fuakava Motuʻa. ʻA ia, naʻe ʻikai ke nau fiemaʻu ʻe nautolu honau ʻEiki. Sio? Ko e kakai tautolu, tau fiemaʻu tautolu ʻa Sīsū ke fai hotau fakamoʻui, ka ʻoku teʻeki ke tau tukuange tautolu ʻa Sīsū ke ʻEiki ʻetau moʻui, ke ne pule ʻetau meʻa kotoa, ʻetau lea, ʻetau fakakaukau. ʻE nau ʻalu he kuosi pea u sio ki he kiʻi kakai naʻa mau fengāueʻaki, nau ngāue he Tohi Tapu ʻi Tonga pea u pehē, mahino ko e kakai ko eni ko e kau ngāue paʻanga pē ia. Nau kei huaʻaki pē, nau kei hua kovi pē, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku ʻasi mai mei heʻenau moʻui. ʻOku teʻeki ai ke tukuange ʻenau moʻui kakato ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne fakalele ʻenau moʻui, ke maʻa ʻenau ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku nau ʻasi mei heʻenau moʻui. ʻIkai ngata heʻenau feʻauaki fakalaumālie, nau ʻofa ʻa nautolu ki he ngaahi meʻa kehe ʻo laka ange ʻenau ʻofa ki honau ʻEiki. Ka ko ʻenau ʻofa he langilangi. Ki he kau tangata ko eni, naʻa nau ʻofa nautolu he fakamālō ʻa e tangata ʻo laka hake he fakamālō ʻa e ʻOtua. Ko ia, ʻe nau ongona nautolu e leʻo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ʻi Sione vahe 5 veesi 37. Pea ko e Tamai, ʻa ia naʻa ne fekau au, kuo ne fakamoʻoni kiate au. Naʻe ʻikai te mou fanongo ʻi ha kuonga ki hono leʻo, pe mamata ki hono anga. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku fakamoʻoni mai e Tamai kia Sīsū, ʻi he ngaahi ngāue ʻa Sīsū, ka ko ʻenau taʻetali ko ē ʻa Sīsū, mahino ʻe teʻeki ke nau fanongo nautolu ʻi ha kuonga ki he leʻo ʻo e ʻOtua ʻoku fakaongo mai he Tohi Tapu. ʻA ia ko e ʻuhinga e lau ʻa Sīsū, ē? Sione vahe 5 veesi 38, pea ʻoku ʻikai nofoʻia ʻa kimoutolu ʻe heʻene folofola, he ko ia naʻa ne fekau, ʻoku ʻikai te mou tui ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga ko Sīsū ē kuo ne fekau mai, ʻoku ʻikai ke mou tui moutolu ki ai, ko ia ʻoku ʻikai ke nofoʻia kimoutolu ʻe he folofola. Pea ko e tokotaha ko ē ʻoku teʻeki ke ala ko ē ʻo maʻuloto e Tohi Tapu, ngaahi kupu ʻo e Tohi Tapu. Mahino pē ʻoku ʻikai ke nofoʻia ko ē e folofola ʻa e ʻOtua koeʻuhi he teʻeki ke tui ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Teʻeki ke tui ko ē ki he tokotaha ko ē naʻe fekau mai ʻe he ʻOtua. ʻOku sio ki he lau ko ē Sione vahe 5 veesi 44. Pea te mou tui fēfē ʻa kimoutolu, ʻoku mou fetaliʻaki ʻa e fefakamālōʻaki meiate kimoutolu, ka ʻoku ʻikai te mou kumi ke fakamālō mei he ʻOtua pē. Sio ki heʻenau ʻofa ange nautolu he fakamālō ʻa e tangata. ʻA ia ko e kakai naʻa nau ʻofa he langilangi ange e tangata mo fakamālōʻia kinautolu mo tala ko e kakai poto. Ngaahi meʻa pē, ʻa ia ko e ngaahi meʻa ʻoku tau saiʻia ke manakoa kitautolu ʻe he kakai, ē? ʻOku faingataʻa ai kiate kitautolu he taimi lahi ke tau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ʻoku tau manako ange kitautolu ke manakoa kitautolu. Ka nau ʻofa ange nautolu he fakamālō ʻa e kakai, ʻe fakamālō ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ai ka ko ʻenau ʻofa he tēvolo. Manatuʻi ko e tēvolo, ko hono anga eni ʻoku talanoa ki ai e potu tohi ko eni, Sione vahe 8 veesi 42 ki he 44. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ka ne ko homou Tamai ʻOtua te mou ʻofa kiate au, he naʻa ku tupu ai ʻo haʻu mei he ʻOtua. Pea naʻe ʻikai te u haʻu ʻiate au pē, ka naʻa ne fekau au. Ko e hā ʻoku ʻikai ia te mou ʻilo ʻeku lea? Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai te mou fie fai ki heʻeku akonaki. ʻOku mou ʻi hoʻomou tamai ko e tēvolo, pea ko e holi ʻa hoʻomou tamai te mou fai. Ko e fakapō ia talu mei he kamataʻanga, pea naʻe ʻikai nofo maʻu ʻi he moʻoni, koeʻuhi ʻoku ʻikai ha moʻoni ʻiate ia. ʻO ka leaʻaki ʻe ia ʻa e loi, ʻoku ne leaʻaki ʻa e meʻa ʻaʻana. He ko e loi ia mo e tamai ʻo e loi. Ko e tonu ʻa hotau ʻEiki, ē, mahino pē kiate kitautolu ko e ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai e meʻa. Tau ʻofa tautolu ki he tēvolo ʻo lahi ange ʻetau ʻofa ki he ʻOtua. Ko ia ʻoku tau mimio ʻe tautolu e Tohi Tapu ke lea loi ia. ʻIo, ke ne tala mai ʻoku sai pē ngaahi meʻa ia ko eni ʻoku taʻofi he Tohi Tapu. Ē? Ko e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Tau mimio, ʻa ia ko ʻenau mimio e Tohi Tapu, ke lea ʻaki e Tohi Tapu e lea ʻa Sētane. ʻA e loi. ʻIkai ngata ai ka ko e ʻofa ki he paʻanga, ē? Sio ko e meʻa ia ʻe taha mālohi ʻaupito e kau Fālesi. He lau ʻe Sīsū ʻi Luke vahe 16 veesi 13 mo e 14. ʻOku ʻikai ha tamaioʻeiki te ne faʻa tauhi ʻa e ʻeiki ʻe toko ua. Koeʻuhi ʻe fehiʻa ia ki he tokotaha, kae ʻofa ki he tokotaha, pe pīkitai ki he tokotaha, kae manuki ki he tokotaha. He ʻikai siʻi te mou faʻa tauhi ʻa e ʻOtua mo e koloa. Ko e kau Fālesi foki naʻe mānumanu, ne nau fanongo ki he ngaahi meʻa ni kotoa pē, pea naʻa nau taukae kiate ia. Ko e ʻuhinga ia ʻo e faingataʻa ke nau sio kia Sīsū. Sio? Koeʻuhi ko ʻenau mānumanu. Nau ʻofa nautolu e paʻanga. Nau ʻofa nautolu ke nau ʻeiki ʻaki nautolu e paʻanga. Nau fai pē ngaahi meʻa kotoa pē ka ko e ngaahi paʻanga pē. Sio paʻanga pē, ē? Faingataʻa leva ia pea ko e palopalema ia. Nau ʻofa nautolu ki he poʻuli ʻo laka ange he maama, ko e lau ko eni Sione vahe 3 veesi 19 ki he 20. Pea ko e malaʻiaʻanga eni koeʻuhi kuo haʻu e maama ki māmani, pea ʻofa lahi ʻa e kakai ki he poʻuli ʻi he maama. Koeʻuhi ʻoku kovi ʻenau ngaahi ngāue. Ko ia fulipē ʻoku fai kovi, ʻoku fehiʻa ki he maama. Pea ʻoku ʻikai haʻu ia ki he maama, telia naʻa fakahā ʻene ngaahi ngāue. ʻE lava ke tau lau ʻe tautolu e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai pē ke tau fanongoa ʻe tautolu ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua, koeʻuhi he ʻoku fonu hotau loto ʻo toe ngaahi meʻa kehe. He ʻofa ki he paʻanga, he ʻofa ki he langilangi, he fai ki he mālieʻia ʻa e tangata, mo tau sio lakanga, tau ngaahi fatongia, ngaahi meʻa, tau ʻofa tautolu ki he ngaahi meʻa kehe, ko hono ʻuhinga ia teʻeki ke tau fanongoa ʻe tautolu e leʻo ʻo e ʻOtua, pea ʻe maumau ʻaupito e ngaahi founga ia ʻoku ʻomai ke fai ko hono vete ʻo e Tohi Tapu, ʻikai mahino e Tohi Tapu ia. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e fuʻu faingataʻa ia ʻoku tau nofo fiemaʻu ke liliu ʻetau moʻui ʻe he ʻEiki. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu, lau ki ai ʻIsikeli vahe 11 veesi 19, pea te u foaki kiate kinautolu ʻa e loto pē ʻe taha. Pea te u ʻai ha laumālie foʻou kiate kimoutolu. Pea te u toʻo atu ʻa e loto maka mei honau kakano. Pea te u foaki ʻa e loto kakano ia kiate kinautolu. ʻA ia ko hono ʻuhinga ke ʻomai ʻe he ʻOtua ha loto moʻui. Toʻo e loto maka, kae ʻomai ha loto ʻoku hangē ha kakano ʻa e tangata moʻui. ʻOku moʻui ki he ʻOtua. Loto ʻoku sio maʻu ki heʻene mamahiʻia, ʻene tautau kovi he ʻakau, mate ongosia. Ha loto ʻoku nofo maʻu ki hono kapiteni, ʻoku ʻikai ke fie māvae mo hono kapiteni, taimi kotoa pē. Ko ʻIsikeli vahe 36, veesi 26, ʻoku lau ai, te u foaki foki ha loto foʻou kiate kimoutolu. Pea te u ʻai kiate kimoutolu ha laumālie foʻou, te u toʻo ʻo ʻave ʻa e loto maka mei homou kakano. Pea te u foaki kiate kimoutolu ha loto kakanoʻia. ʻA ia ko e loto, ʻuhinga loto kakanoʻia, manatuʻi ko e foʻi lea kovi kakano ē, taimi ʻoku tau haʻu ai kia Paula. Ko e ʻuhinga ke ʻomai ha loto fakakakano. Mole ko e mako, ko e ʻuhinga ke ʻomai ha loto ʻoku ʻi ai e kakano moʻui ko ē naʻe ngaohi ko ē ʻe he ʻOtua, manatuʻi e fakalea ko ē kamata ko ē ʻia Sēnesi. ʻOsi ko e hanga ʻe he ʻOtua ko ē ʻo hō ko ē ʻene mānava moʻui ki he fuʻu meʻa efu. Pea hoko e tangata ko e kakano moʻui. Ko e kakano ko ia. Ko ia ʻoku fiemaʻu ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo hotau loto maka meiate kitautolu. Kae ʻomai ha loto kakanoʻia, fakaongo ki he ʻOtua, fakavaivai ki he ʻOtua, ʻoku tete he fanongo ki he lea ʻa e ʻOtua, ʻoku loto mafesi, mo loto fakatomala he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi kae lava ke mahino kiate kitautolu ʻa e folofola ʻoku tau lau, mo e folofola ʻoku teu mei ai ʻetau ngaahi malanga, mo ʻetau ngaahi feinga kotoa pē. Sio? ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau mātuʻaki kole ki he ʻOtua. Ko e faingataʻa fakalaumālie, fakaʻatamai ia pe fakaepoto. ʻA e taʻemahino e Tohi Tapu ki he kau Fālesi. Pea mo e kau Sātusi mo e kau Sikalaipe. Ko e faingataʻa fakalaumālie ʻa e taʻemahino kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ko eni. ʻEiki, mau kole kiate koe, tatala muʻa e poʻuli mo e loto maka meiate kimautolu, kae ʻomai muʻa ha loto kakanoʻia, ha loto moʻui, ke mau lava ʻo fanongo ki hoʻo lea pea mau takaangavaivai, pea mau loto mafesi ai. Pea ʻikai ngata ai, ka mau manavahē ai kiate koe, manavahē ai ki hoʻo lea, pea ʻoua naʻa kei fakafefeka homau loto, ʻo mau fakamolū ia kiate koe ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui.